To mutimme agikki eni oyabo barania ki i kom gamente ka maleng ma onyuto ni gamente tye ka yubo yub me nek i apar pi ngom. Nya ogako kom Francis ki Elda i apar ma lube ki lok me penyo cako ki lok me yot kom peko ma watye iye pi mwaka ma romo pyeraryo pe watye ka tic ki yat pa gamente pe watye ki yat pa gamente ki tyen lok-ki. Jo ma loyo lok kom lee tim gibino giloro ot yat ni eni tye area pa gem ma i caa ni eni watye ka rwenyo kwo pa lutino mege ma tye ka nywal two ma poto atura i kom dano dano tye ka rweny nino ki nino kare ki kare lok madok i kom yoto komwa. Cal calo wai gin ma par pe i Uganda kadi bed ni onongo gamente tamo ni gwok mitine mo tye pingo me apar onongo myero kong ogwok jo me iye ni pien wan bene luony mucoro ma lubbe ki yot kom lwak me apar ma gitye ka rwenyo ki kwogi pii maleng pe. Yo me wot ki dano pe kit gin mo keken pa gamente ma gamente me NRM waco ni tye ryemo can lumuku apar pe iye nicake con kun watye ki wel dano ma tye wa i million aryo ki wiye ka waribe ki luloki ma kombeddi dong gibino gitye ka pur kany dano tye million madwong ata eni weng tye but dano me Uganda ma bene gionyo mucoro i Uganda gimiyo bene kony i Uganda kany. Ci wan pe watye ka niang gin ango ma gamente tye ka neno ki lwak me i apar. Gamente myero pe onen lwak me i apar opor ki ngom ma en mito-ni pien kwo pa dano gin ma pire tek. Lok me biacara oballe ki tyen lok-ki jami mukene ma mony gitye ka timone dong nyuto ni gin gitye i kwed me loro cuk wek dano pe obin i cuk biacara te nino pe ka wot lworo ma gin tye ka makogi lworo eni obino ki tyen lok kombeddi watye ki ngec atir ni yub ducu ma tye i apar kany ma nek tye ka timme iye jo ma tye i ngeye ni gamente pe watye ki kokowa mo i kom omegiwa ma madi. Gitye ka tic kwedgi pi miti me cente ento pe mitigi me lweny ki acholi lweny ma tye ka timme i apar tye i kin lwak me apar ki gamente me Uganda ento gitiyo ki madi ene macalo jo ma bino ka nek gin ma nyuto ni Gamente tye ki ngeci ma naka yang nek dong ocake kany pwod pe kimako ngat acel mo ma kicwalo i kot ento gamente me Uganda i caa-ni ka owinyo ni odoko mo tye ka mo pe otero nino aryo nongo odoko eni kinongo ka ma tye iye ci dong dano ma neko neko anywar neko alany ma ka in ineno gikok ki pig wangi ento pe giromo makogi pe giromo terogi cik i Uganda pingo? To mutimme agikki eni oyabo barania ki i kom gamente ka maleng ma onyuto ni gamente tye ka yubo yub me nek i apar pi ngom man bene omiyo lworo ki security ni kit ma dong gin gidong ka maleng-ngu ni Koni ka lwak obedo ka ribbe, weko gibitimo tim maraco i kom mali. Pien mali gitingo jo moni manok gibino gitimo bal, nongo dong dano tamo ni mali weng. Ma nyuto dano koni cito ka revenge i kom mali ma nongo gipe ki bal ma gin aye nongo gitiyo kwedgi. Man ka ma security me apar tye ka tic iye matek me defending ni pe gigud kom mali mo pien gingeyo atir ni mali pe ki bal. Bene mali pe gitye ki miti me lweny. Wabedo kwede kany lwagi mwaka malac ata, lweny mo bene pe i kinwa, dano nyome i kin dano wa i caa-ni eni dano cito i lyel madi, lumadi bene bino i lyel i Acholi kany. Ka icito i cuka inongo ni gangi pa Madi ocito Nyabila odok tung Ajumani, gangi pa Acholi ocako i cuka odwogo tung Apar nicake con. Nong ngo mukelo lweny eni? Lweny eni kibeko areyone i wi Madi pi miti me ngom pa gamente. Gin ma nyuto ni gamente mito ngom eni, komiti ma dong giyerogi finding gi weng pe gitye ka keto i tic. Labole me palament. Wangeyo ni Uganda tye constitution me Uganda waco ni ka parliament gitimo kwedgi moni gikelo gitiyo iye doko gin atima me lobo but finding pa joni gibuto wiye wa icano giketo komiti mukene respond pe wa icano ma komiti ma kikelo manyen eni bene wan lwak me apar wamoko tamwa ni Gin ma wan watimo en pe tye dire ka mo ki i apar pien koni ikelo kono loya koni ikelo kono jaji pe obikonyowa dong gin ma oweko wan warwenyo gen i kom kwed ma obibino-ni lok mua ki i dog ladit lobo ka in icwalo dano ka kwed finding me niang apar tye kwene ento in iwaco ni apar tye i madi ma nyuto ni finding eni konye pe botwa wan wamoko tamwa ni ka nek tye gibityekowa kany. Finding mo kono ngo mo pe obikonyowa bene pe wamito ma lube ki lok ma gamente waco ki doggi med kine en lok kom security lwak me apar tye kamp pe gimito lok me lweny pien gingeyo nga ma tye ka lweny i komgi ka obed ni amunu lweny obedo i kin madi ki acholi kono lweny-ni dong otumo acholi lulweny ma gingegi wa con. Ento Acholi onongo ni lweny pe i kin gin ki Madi, lweny tye i kom gamente ki Acholi me apar oweko ineno lweny to bedo latungcel ka gin gibino gineko ci gidwoko gidok eni aye cwiny maleng ma dano tye ka nenone ni pe gidwok bal i kom jo ma balgi peke gamente en aye gikemme kwede pi jami ducu ma en tye ka timone i apar kany. Man wan wawaco ni ki gen ma wan wawaco ni ka iwinyo lok ma a ki i dog RDC ma Amuru muloko atir i dye omega kun waco ni dano kono openy wigi pingo lyelo ni ca kineko-ni dok gitingogi giterogi ka mukene ma nyuto ni jo ma kany-nyi omak ngom eni lok Man anongo ni lok me caro gin ma moko ni eni lok caro an eni ma aloko ni an latin pa bor pa kuma omera kineko kenyo acel onongo tye pa nene i pa tiko ka ca ento kitingo lyel gitero pa nene but en latin kwe pa bor kany ka apar ci nongo tye pa bor latin pa bor latin mo otwer latin mo labongo gali en pa lutino amuru. Ka gineki ka moni lumony bino ka yelo dano lumadi kono gidwogo dano koko lyel nining? Omiyo gikwanyo lyelgi kunu ni giter ka ma giromo gwoko iye lyel. Ma wan lwak me apar bene ocakke nino eni wamoko ni to mo keken ka otime wayiko kenyo kenyo ka ma oto iye-ni pien nen calo yub pa gamente tye ni en obed kin lok me kwed. ma nyuto ni ka nongo gangi pingo gitingo lyel gitero ka mukene ci omiyo warwenyo dano angwen ma yub eni jo oyubo ni wek gitim calo obed calo caden ni joni bino mere ka mako ngom ka wadok i lok me forest, forest kany pe wa con forest kany peke game reserve kany peke constitution me Uganda waco ka maleng i 1995 mudwoko twero pa ngom i cing anywali me lobo ma nyuto ni ngom tye i twero tye i cing wan jo ma watye iye. Pen cik me Uganda waco ka maleng ni ka gamente mito ka mo pi dongo lobo bedo agonya kun nongo lubo kit ma myero oti kwede ma lwak me apar pud pe gikwero. Gin ma cwero cwinywa tye acel ni dwoyo lok ni kong obed i madi ka dong ikwanyi en aye wan pe watye iye. Gamente ka mito ka mo me tic ki ngom obino lok ki lwak me amuru lwak me apar bute ni eni gamente mito tiyo kwede gin ma man benefit-te obedo UN lwak tye agonya me bedo kwedgi i wi meja ento pe ni kong idwok i ajumani ka dong ni ajumani omi bongoni dok lawoti aye mi lawoti ajumani cako miyo ngom ka ajumani omiyo ngom mito miyo ngom ocito openyo Gulu district pingo. Ajumani local government ocito openyo Gulu district kare ma gimito ngom openyo pingo ka nongo ngom me Ajumani. Egi-ni weng nyuto ka maleng ni ngom eni pe pa jo me Ajumani. Ka ce ni wan ngat man obedo i lobone watye i olego watye i atyak ki lumadi ma gitye i gangi pamanet ma pe tye ngat mo ni acel mucito ka nekogi ni pingo gitye i ngom pa coli ci winyone lik ka dano waco munu eni gito pien gitye i ngom pa madi atamo Lubanga myero otim kica ki jo ma loko gin eni pien kwo me lobo-ni tum kit ma kwo ma gityeko pa jo-ni ca mege bene bitum ki meno ento myero wabedo ki ada. Wek lok eni otum, nongo ngom moni kikwanyo ci lok eni tum. Ento ka ngom pud pe kikwanyo, lok me apar pe obigik. Mokwa tye ni wan pe wadiro citep mo keken kono lakwed, kono Lubanga, kono Yecu, wan tye ka ma watye iye-ni bene wato eno wagiko lokka. Pwoc tutwal i komi ladit, lok mabeco ma iketo kwede.